Wangalizi watukufu wahe Tidjanet, assalamu alaikum. Bariza husha rishelewao usiku wa leo unu, ili rivirilie harumwa ye mabavu ya humdji wa Tsidje, rimnikeni wo mpango wahanyu ndeza shelewa Tsidje pvamwedja ne Tidjanet. Naam, mze wahangu, bariza husha. Ndjema, alhamdulillah. Yapvo hushelewa. Shelewa mnono, alhamdulillah. Ye zihali zaho zishelewa dje ne tumu yaho usiku wa leo? Namwona mangi ndjema pvo na muyo. Naam. Riona nawe matasi yanu. Naam. Rasubisha zifamiyi, usiku ulo mwema, pvatso jua kali, pvatso joto. Naam. Na Mwenyezi Mungu aribule mariziki, alhamdulillah rabbil alamina. Naam. Kadjaka na tamaha shinu shale, kwa na mimi funguwe, sha Mwenyezi Mungu abe hurema, inu tsumu ya baraka, na unono, na maesha mema. Naam. Mwenyezi Mungu ajalie wazade wahatru walo hakini kengo harumwa rehema, na sipatu na marehemu wengare do weshele ha zandjema zao. Inshallah. Ridjibi wa halisi usiku wa leo unu, naam, mwaniparisa leo. Naam. Hadisi yo mbapvi, ambezi djuka na kheri. Naam. Na Mwenyezi Mungu nambarikino, shababi wa Tsidje ba ngamfanyo hazi ridjibi wa hula rilo hula. Naam. Hakika halila ngaridjibi wa uswafi, wa nzungo djuha, rioneze famiyi, ukatsa wala wadjuha. Naam. Ridjozi bila hunu mdjini. Naam. Apvo ngesi ngaridjibi wa uhalisi kiasi ya utosha. Naam. Mwenyezi Mungu namzidieni mahaba, amzidieni nyandzo, amzidieni jitihadi kamwe wapvendze. Omkoba dzima, rwanda duhazi, rwana zijana, rwana washe, rwana ume. Ba ngaridjibi wa uswafi, rilo hula rioneze ndrongo zima. Wananyasi walio manga, wazatru walio manga, ngamfikiri hama ngwapvitso wakati mwema. Naam. Mba tabu ikao iona hula, sufunga tsumu ntsu mbili. Ya suku ndzima. Naam. Oka hunyunda msamsa le tarawehi, na wakati ula wanu dojo, shindo na tembe ndo ajiwa pihe, ye demba nongo dzire hula harumwa mozatsu. Naam. Sha alhamdulillah, zandrongo hula zokiri, na mi amwomba Mwenyezi Mungu kamwe wapvendze, wale kamwe wapvendze, ngwapvitso tsumu ndjema. Naam. Djeri ngarendera waitimizi kamwe wapvendze, insha Allahu Taala, sha afikiri hama ngamziona hula pia, kanga mwana ndrongo zindji hula ritsozidjua. Naam. Na si ngarona ndrongo zindji hula mtsoziona. Naam. Ani ntsudjua, wala. Apvo nge amwomba Mwenyezi Mungu kamwe wapvendze, hutukufu hanyu wa Tsidje, mtsisaze mahaba, naam, mtsisa nyandza ho mdji, naam, ba Tsidja tsidjibiwa na namna no, ratsi namna no vilio. Naam. Afikiri hama zindrongo ngazikirio. Naam. Na nyi pvanyu, ndori miaze mvuzanya siri meme alire mwera mwendja mwefanya ze ndzia kamwe wapvendze. Ba ndo ridjibiwa utsena, mwa mzira baraka, inshallah, hamwafika, sudu mwafikiano, hususan hunu Tsidje. Naam. Katsa djundzu ndrongo zishanji swafi, alhamdulillah rabbil alamina. Naam. Apvasa mdjana ndo makalme, na suda ke kamwe wapvendze, rikene jitihadi, ndo mwesheleani, na nyumwe reshelea kamwe wapvendze, ba mdjo reshelea heze mvuzanyu, wasi mweshele he mali zahatru, rirengezo mdje kamwe wapvendze, inshallah. Alhamdulillah rabbil alamina, inshallah. Mano mdji, hawa ngiyo ndjema, kapvatsi taabu, kapvatsi joto tsalila. Kapvatsi mvua, kapvatsi ndini, kapvatsi upepvo, hawa ngiyo ndjema. Mwana wandru ngamfurahi swafi, mwana wandru namna inu. Naam. Na wangu adjiba wa, warona namna inu, saba, na masikira, alhamdulillah. Barakallah. Kalima ukaza kifu. Shukran. Ndo mwafikiano ya handani. Ndo mwambilano kweli. Ndo uzia ze tabia mbi. Ba mwona hama zizia. Katso shinda utso nini pia. Sha na zizide kamwe wapvendze ba hamba pia hamba. Naam. Wade udja mwindji sha ohomola, ohomola, odzula hamba pia hamba ba ta ndo ndo yendi namna. Sha ngamdjibiwa swafi. Na nyi mlo ho manga na mke makini ba nidjo kahadjaliwa harize mvuzahe. Hapve hamba hindru hunu djifanya ndrongo fulani ngeifanyiwao. Naam. Ridjibiwa swafi kiasi ya utosha. Ketsi amade handani ila, sha pvasa pvanu mashababi warengeze hadhari zahao. Naam. Ngwafanye zo riwambiao, rehidja ngarone manufaa, ngarone mavuna. Naam. Apvo nge hawasi amani wo Mwenyezi Mungu adjalie tsasi rishona na mwanga siwana nga sivanu. Rizidi ohandzana hunu Tsidje hususan. Naam. Watsekemba inu dia tsa ila, okao idjao, idjao. He miraya, ndo djushiliane miraya, ni mndru adjo kanga na mbandrongo ho mndani, wandru adjo pia, ba yo tsi ya mndru asha yo ya mdji. Wandru waki pvadzima ndo hadisi, kamwe wapvendze na uvuraze mvuo na urengezo mdji, ba ndo zidjo djisa, ndo djo tanuro mdji. Naam. Wandru wafurahi ze roho, ba udjise kandru hudjo hapvo station, ngwala bilina nao, watsehe, wahadisi, tout ça, na mndru aone mwananyi. Apvo nge ndo kalima ya Kaza kifu na kandzani. Naam, habari za usha? Salama, alhamdulillah. Yapvo ushelewa? Ndjema, alhamdulillah. Ye udjuha ndro? Ari djuha, yapvo alhamdulillah. Ye tumu ya leo ngoiwono namnadje? Ye tumu ya leo barabara, alhamdulillah. Usiku ushelewa mwema, kapvadjashelewa mvua, le djuwa kalidjawala hakuu. Naam. Wandru wadjuha, alhamdulillah, risubushiye wandru wadjuha, ngwao wanono, ripvantso wana wende shioni. Mashallah. Roha warundira tsahe riziki ya Mwenyezi Mungu shindoni. Ridje rifunguwe sha. Watsirenge shabaha sha leo shinu, nibushiriye wandru walo pvondze iho, tsumu ya heri, na unono mwema, na baraka nyindji, na mali zindji za halali. Inshallah. Hususwani nde mwanashe wangu Mwanuru Halifa, na zuki wangu Ria Madjae, na mwana Makala Thumi, wao ndo wapia ndo wanashe wangu, Mwenyezi Mungu yawajaaliye ko pvanu walio ngwao wanono, na no wadjomba hangu. Na mze wahangu Djumwa, nami nimbushuriyo heri na baraka na usiku mwema na tsumu ndjema, insha Allahu Taala. Tsabu hushindi husubusha ze famiyi no wandzani majirani kapvatsi ya. Alhamdulillah, tsiwasubushiya wadjuha, alhamdulillah, kweza zidi, haina mndru adjuha, haruha nemba mkarakara. Ikalima ndjo ulitowa, kama laada, haina usiku, tsenda pvumweza tumu bahi, sha mi tsodomba, Mwenyezi Mungu yarisuhulishe ze miyo, Mwenyezi Mungu yarinike imani nyindji, Mwenyezi Mungu yarinike mwafaka na mwishiliano, Mungu yatowe ze nyimani zilo harumwa emalaho, Mungu yatowe ze nyimani zilo harumwa emidji, Mwenyezi Mungu yarikamilishe na uwema na usalama, rirentsi mabangano, rirentsi mabaya, rirentsi mivurano, insha Allah, haina ulona mmani na mwananya, tsidjomba Mwenyezi Mungu yamtsahe pvanu mwezi wa tumu wasamihilane, wasamihilane, haina ulona problème yene mwananya wasamihilane, rifunge tumu ya ukamilifu, insha Allah. Insha Allah Taala, marahaba mendji. Tsidje nuru zindji ziwalia, hamsomo na wema wa twabia. Tsidje nuru zindji ziwalia, hamsomo na wema wa twabia.